Izibongo zikaSingele kazihlanzwa. Umadlekezele wesimahla onjengomaseyengeni ugqamlo njengelangabe utholo liphuhle phezu kwendlu kaNandi layishisa imizi yamavimbela uhlozovusa umuzi kaKhabazela intukusane kaSihoho benombebesi kanoqakala kade bekuthukusela nangasemanxebeni wawuyokwenzani ngakosenza ngakhona lapho abantu bengimhlambi yenyamazane inyoni esuke kwaZulu sayilandela zonke izinyoni usakalikhaleni lomgwahumba lapho bezawuhlangana imilomo yabafo ziza kuyiphendula umnqandi wendwende ziya kudumisa umntakamvenya oze nesilo sengubo ngasemfeni wamshaya phansi koludumayo amakhubulahle wamgubazi weza nothobela indodana kasilo sengubo wamshaya phansi koludumayo amakhubalazi adliwa ugubazi uMantondo bemkhethele ngensephe esambuthu bamkhethela ngamadumbe esambuthu wamuhle wafana nesihlabathi solwandle ingwenye engenamazinyo ngoba ebushelelezi yawo mahlamvuse weza nochocho kwaba kwashange emadimeni wamshaya phansi koludumayo amakhubalahle sophika inkani azadliwa undwande obezinkomo zibalalinye nezamangisi osikhebeni ihlahla lomnqawe nelombhelebheli athi bayaligawula isimahla bathi bayalichizela laphuma eceleni ibhubesi lakithi belinguMatondo umntakatayi obenzipho zingamachoboka phansi kwenkandla obasiko begunya wathi khona lizokhangelana nelikajomela ubhejane lukamuhle obheja izandla wabheja umlomo ophuza iingazi zamadoda.